Ɛ nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä rɔ̱dan pal piny kɛ liɛŋ ruac ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ ram ëë ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛn ramdan tekɛ tet kä lia̱a̱dan li̱w kɛ Nuääri rɛy wec kä Nasir, kɛ kui̱ rɛy nhialdan ɛn la yɔt mi la na wi̱i̱ a bök, rɛy dhuaaran kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc, dee cua mal a cupɛ kä ji̱ gua̱a̱thdan ɛn, pay lat rɛc. Ɛn jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac mi ca lat, kɛ kui̱ wut kɛ mi wa tekɛ lua̱ŋ kä lia̱a̱dan ɛ li̱w na kɛ jɛ. Wut ɛmɔ wa cual ciötdɛ Gabriel Tut Kaliɛc. Gabriel Tut Kaliɛc wa jɛ ramdan ɛn tekɛ lua̱ŋ kä ba Nuɛr näk rɛy wec kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ɛ jɛ ramdan la rɛy nhial, duŋ SSPDF la duŋ Kiir Mayardit, jɛ ramdan la ja̱ dɛrɛ kɛ ban jɔw ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ca wut ɛn tekɛ tet kä lia̱a̱ Nuɛr rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ ca jɛ jek thurɛ dɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ, ca lat ɣöö jɛ ramdan ɛn tekɛ lua̱ŋ, nɛmɛ ɛ mi ca lat kä social media kiɛ ca nyuɔ̱th naath ɛn ɣöö ɛ jɛ ramdan dɔ̱ŋ dee tekɛ lua̱ŋ. Can jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy nhial ala yɔt. Ci ɣän walɛ ca lat ɣöö ci rɛy nhial cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ kualɛ kui̱c ɛn ɣöö mi thuɔ̱k, but ca lat ɣöö ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. So mɛn ɛ thi̱n jɛ nɛ, ala ta̱a̱dan ɛ nak kɛ Nuääri kɔn kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir wenɛ kä Loŋ Cuk ci kɛn ɛ jäl baŋ. Ci kɛn jäl baŋ, jäl kɛn, kɛ ɣöö la ka jiök ɛ tet ɛn ɣöö wiaa nɛnɛ kiɛ canɛ wen nɛnɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pädan ɛn, la kɛn jäl kɛ jɛ. Thil rɛy nhial mi bo̱k baŋ, thil ram mi kucɛ direct. So bia jɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. So ca lat ɣöö wut ɛmɛ Gabriel Tut Kaliɛc wa jɛn ramdan ɛn tekɛ lua̱ŋ, kä ɣöö ba Nuɛr ba kä bo̱k kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ca lat kɛ jɛ. Wa jɛn Gabriel is original from Wulaŋ County, wa ran, kä Wulaŋ County. Jɛ ramdan ɛn tekɛ liŋ kɛnɛ SSPDF. Di yɛn nɛn bä gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn jɛ nɛn. Nɛmɛ SSPDF di yɛn nɛn bä ni ŋuɛ̈tdɛ kɛ tin kɔn tin cɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ. Wa jɛ ramdan ti communication kɛ rɛy nhialdan ɛn nak kɛ Nuɛr kɛ jɛ. Ɛn ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, kua nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.